nyang isolasi di rumah. Bermula jika menderita rumah pada bulan Muharram, penyakit lagi banyak mara bahaya untuk yang rumah. Wallahu a'lam deh. Penyakit lagi banyak mara bahaya untuk rumah. Ini ku pelihara, wallahu a'lam deh. Jika pada bulan Safar menderita rumah, beroleh derita banyak. Jika bulan Rabiul Awal menderita rumah, beroleh kematian untuknya rumah. Ana jadi lagi kehilangan harta. Ada. Jika bulan Rabiul Awal menderita rumah, beroleh kesakitan untuknya rumah. Dan pada suku kaul, baik pun tiada, jahat pun tiada, na khilaf dia. Nyang luar hati lah. Jika Jumadil Awal memberi rumah, kelebihan mempunyai rumah yang kaya. Jumadil Awal gitu ya. Nyang kaya. Menurut Nabi Abdullah. Ha, kelebihan mempunyai rumah lagi beroleh cahaya budak. Jika bulan Jumadil Akhir, kedatangan penyakit mempunyai rumah. Penyakit Jumadil Akhir. Jika bulan Rajab menjadi rumah, barang hidup mempunyai rumah itu tiada sejahtera. Itu Rajab. Jika bulan Syaban di rumah, baik lagi beroleh laba dan harta amat banyak. Bulan Syaban dia seperti. Mungkin mana untuk Syawal ni pun juga. Abang kagak. Beroleh laba dan harta amat banyak. Jika bulan Ramadan, menjadi ke rumah, beroleh emas dan perak, kaya dia. Biar nyang paling top berarti. Kaya. Beroleh berkah padanya. Jika bulan Syawal menjadi ke rumah, kebajikan. Okey, bulan Syawal, okey. Tapi dan bak saboh taun tertunu rumah tu. Ya, salah, kan? Kalau tu belah tu, wallahu a'lam, belah kalau kecil lah. Ha, jika bulan Zulkaidah menjadi ke rumah, tiada daripadanya percintaan dan bahaya yang pasti. Jika bulan Zulhijjah menjadi ke rumah, beroleh laba yang banyak. Mungkin lah. Dan bersedap-sedap.